Taga Ilocos, atoy ti ibagbaga ni Christine. Apay nga ibagbagana taga Ilocos? Kaya na ano ti inotice mo kuno suda? Ay, notice, nambarangko. Kemi, talagang sweet ka nga taga Ilocos. Inina, pagbiag mo lang data so basi kada bawang. Ay, Diyos ko, sika nga taga Ilocos kuno, dala bumalasoy itang nga bangka nga dati mabilbilukan ta nga lamlamis kisu la pagbiagan mo lang ko, Diyos ko. Mas asa ka na to, kinata bangka. Anet? Ah, pipi! Sika mo ti bunker ti suka basi kada bawang. Anet? Si tayo ko lang katayo na easy, easy. Alam, wala ti Kemi lang, joke. Wala yung mga masaya taga Ilocos nyo. Ay, joke, joke lang. Yung talaga taga Ilocos, love na love ko. At ako, amo di Ilocos, ano magpasyar, di ko talagang nabisitayan na dyan. Ang sarap ng bawang. Ay, mga taga Ilocos, ang sarap-sarap ng suka basi ta, nagimas suka basi, at okay. Longganisa nga eh. Ah, ha? Diyos ko, ay, amo di longganisa yung, Diyos ko, naraman ako. Super, super. Kasla kua. Am, adi ukol-ukol nga nalunguop. Ay, Diyos ko, nagalsem nga, nabangnis pa ta, nabangnis pa ta longganisa ta Ilocos. Ano? Kasla kua, kasla tao nga ni, ukol-ukol nga, kua nga, pero in fairness, nagimas ti. At alam mong taimas kanya na bawang. Ha? Ilocos, Uwe. Ilocos na. Bongga, di ba? Pero mas bongga yung suka basi, da pang pausaw. Pampaikkat ti kua. Stress. Stress. Talagang stress. Ape ata, suso lang pag suso. Kasla di longganisa nato yun. Okay. Taga Ilocos, suportahan na ka talagang love na love kayo. Katagatang mali ex ko ng kwan. Sige, ang kwan nga rumbawa, okay, ang ex ka lang mo. Taga Ilocos? Ah, di, apan pamilya na dyan, ni kwan. Dyan. Bulinaw. From Bulinaw. Ayan ang kwan, ayan ang kwan. Ay, Taiwan. Taiwan, tatasuna. Umasenso bassit. Isu ta naswerte mo ti maging girlfriend.